Malayo. Na giyangkanan a deen na telo a batang iyan. O pure ka mag-agama na angkaya telo a batang na mawiyag rka. Paganay a batang iyan na dal. Ikadowa a batang iyan na ya. Ikatelo a batang iyan na nun. Giyangkoto a dal na harful da'wat. Giyangkoto a ya na harful yaqin. Giyangkoto a nun na harful nusrat. Telo. Giyangkaya telo, antonaa i dalil ai? Kailangan a di makambelablag. O kabaya ka maadjo yakin na da'wat ka. Anda i kaadn a giyangkaya yakin na miadjo nun, nusrat wallahu ta'ala. Antonaa i ibarat aya? Opama mambo ka isa bo, ilebeten ka sii na ketaam ka dn angkoto a rarangit o Allah. Paganay ron na sii ko Zakaria. So gipndolon iyan ko agama ko pagtaw niyan na di ran tarimaan na miyalagwi. Miyalagwi niyan. Miyalagwi niyan so da'wat. Miyaoma niyan so Iblis sii sa kalasn. Na tig iyan a ino ka ini, tig iyan a so manga pagtaw akn na bolon ako iran. Tig iyan a kataan so kayo, nabi ka. Idi ning a angga nga ka ngaon makapesel. Miyada on so yakin o da pagapas ko Allah. Sii miyagapas ko kayo. Pakaapas ako nga. So giyapakaapas iyan sangkoto a kayo, miyakaoma angkoto a pagtaw. Tig iyan a ino kano aya, tig iyan a so Zakaria, bolon ami. Na tig iyan a kawatan angkano, sisii bo sa danga iyo. Miyailay iran so sagayadan o kimo niyan. Na tig iyan a taksi iran on sa lig. Da makaoma so nusrat o Allah. Sangkoto a kapnggabasa o kapakaoma niyan ko lig iyan. Na miyakaplalis ka dn angkoto a tabang iyan, aro niyan kiyatanogi so Allah. Na tig iyan a o kabaya ka di ka mada ko bilangan o manga nabi na pangingabas ka dn. Sabap ko kiyada o da'wat iyan, da makapagapas ko Allah. Miyaribat angkoto a palalagwi niyan. Na da makaoma so nusrat o Allah. So Yunus alayhis salam. O, giyoto, so kiyanasda. Aya maana niyan na giya bo kiyapikiran iyan on sa ndka ko kapmbgay niyan sa da'wat. Ka di tarimaan o pagtaw niyan. Na siyongowan iyan so manga pamilya niyan. Sakataw a ulama tano a di siya di manoto. Na tig iyan a magrihla tano ba di. Mamakargay tano sa ragat. Handa o Allah sangkoto a kaplalakaw iran na miyatolis so manga pamilya niyan. So aya maana niyan na manga wata iyan na miniyagaw sa sbangan. So manga karoma niyan na miniyagaw sa sdpan. Na tig iyan a andamanaya, aya maana niyan na antaa i pagonaan ko saya. Na miyagda sa giyangkoto a kapal. So giyapagda iyan sangkoto a kapal, na miyapikir iyan. Asar dn antapan angkoto a kapal na aya niyan ipagona. O maona mantap sa sbangan na so manga wata iyan ipagona niyan. Ha? Omowa. O sii pman sa sdpan na so manga karoma niyan. Handa o Allah, aya maana niyan na miyasogat siran a tiyoba sa kalon. Ha? Na giyangkoto aya maana kiyasogat iran a tiyoba, na paganay na palaya tano kneg so totolan. Aya maana niyan na angkoto a manga Yahudi na ino man bitowi sa Yahudi, ka manga ahlul kitab. Miyaona siran, manga lad na ilmo. Na minidaptar o Allahu Ta'ala sa Qur'an. A giyangkoto a katharo iran na skami na piyaratiyaya ami so Allah na go mataan a skaniyan na siyangka ami. Miyaona dn so kiyasabota iran ko agama, ogaid na sasangkaan iran bo. Ka ino iran oto katokawi a masosogat siran a tiyoba sa mota a pmbgay. Ana giya manoto sa rktano. Aya maana niyan a katii a miyasogat tano a tiyoba. Na so tig iran a oman bonot so ngaran iyan, aya mabonot a ngaran na ngaran o Yunus. Na tig iran a imanto na ska i kol, tig iran a nabi ako. Ba ko niyo kalilipat, tig iran a apiya ka nabi. Ipiyalagwi ngka so kababaloy ngka a nabi. Imanto na ipelebad ami ska. Sakataw a doktor tano a inaloy niyan a giyangkoto a tig iyan a sda na kna ba aya asal iyan na mala. Di, aya asal iyan na maito. Ka giyoto a tig iyan so sda a pkhan sa taw. Na so da tig iyan so kinikorot o Yunus na miyakambalingan ko Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. So aya maana niyan na poso akn na da a kababayaan iyan, da a pagonotan iyan, da a pnarigan iyan, da a iklk iyan. Inonta na ska. Subhanak. Basta mambo sangkoto a subhanak na mahasoti. Ha, aya maana da a paawing iyan, da a karibatan iyan. Mataan a ska na miyapd ako ko manga darowaka. O di ako marilai. Allahu Akbar. Na piyakala o Allahu Ta'ala sda, na roo na aya maana niyan na miyakapagapas. Na antaa i nabi a inadn iyan angkaya tlo, na miyailay niyan so raradi na so Ibrahim. So Ibrahim alayhis salam. Sa giyangkoto aya maana niyan na paganay ko di on di katagitagiya. Sa antaa na aya maana niyan na kiyailay on o Namrud. Sa tig iyan a giyangkaya wata na kabinasa niyan so kabobaloy akn a dato ka adn a papata, adn a bontal a o manga taw aya maana niyan na kanabi. Aya ibarat iyan na so kon so nabi na wimbawata imanto. Na aya timbang iyan rktano na miyakasaolan. O makasaragon so nabi na timbang iyan rktano na miyakasapolo ragon. Giyoto i tig iran a romarawot so bagr iyan. Ago so kaongangan iyan. Na tig iyan a giya na tanda ini sa kabinasa ko niyan. Na tig o bapa iyan, isa miyapanotol a Sheikh Aminullah, na bapa iyan on oto. A giyangkoto a wasir o Namrod. Iniiza iyan antaa i kawata, na tig iyan a wata ngka iron miyakala. Wata ngka iron miyakala. Na tig iyan a giyangkaya wata na kabinasaan ako niyan. Na aya pinakamapiya sii na binasaan tano sa otak iyan. Oto. Paganpaganay a maimbinto o Namrod na Ghazwatul Fikriya. Imanto miyakadaya manga teknolohiya i binasa ko manga Muslim. Giya i na siya miyarawat ko Namrod. Lagid oto opama, roo na miyarawat. Aya paganay na angkoto a Ghazwatul Fikriyah. Binasaan iran angkoto a otak o Ibrahim alayhis salam. Tig iran a antonaa i okit. Na tig iyan a mapiya kay kambal sa piyagtawtaw. Na pakadageng tano sa barahala. Ano na katagoy sa onot, ano na katagoy sa babaya, ano na katagoy sa sarig, ano na katagoy sa kalk. Na tig iyan a final, piyakadageng sa barahala. Dagang aki sa barahala. Na miyakaoma sa pad iyan. Ay, na madakl a taw. Antaa i pmasar kano sa Tuhan a la yadur wa la yanfa. Antaa i pmasar kano sa Tuhan a da a ba niyan rkano kiyompiya i sambo indang a tingap. Na o da kibinasa niyan rkano i sambo indang a tingap. Antaa i pmasar on. Pitharo ka na da a kiyompiya niyan rkano, da a ba niyan rkano kibinasa. Miyakaoma giyangkai a sakataw a mama ko Namrod. Tig iyan a Namrod, dato ami. So piyakadagang iyo sa barahala na mapiya iyo takadiseg tano. Tig iyan oto. Tig iyan a di na di sori so barahala, na antaa kon i pmasar sa barahala a la yadur wa la yanfa. Barahala a da a ba niyan rka kiyompiya na go da a ba niyan rka kibinasa. A tig iyan a kowan aki. Aya tig iyan a ikadowa teknik na pakasojod so langon o taw. Tharoa niyo a piyakalangkap o dato a sojodan so Namrod. Ka ba rakn katagoy sa kalk, ba rakn katagoy sa onot, ba rakn katagoy sa aya maana niyan na panarig, ba rakn katagoy sa babaya. Tig iran a final. Piyakalangkap. Na tig iran a so ginawa iyo Ibrahim na sogoan iyo a tharoa niyo ron a sojod tano. Ka an rakn makasojod so Ibrahim. Na siyowan angkoto a layok iyan. Tig iyan a imanto na sojodan o Namrod. Tig iyan a oway. Approve. Sojod tano. Sojodan tano so Namrod. Na sa giyangkoto a kaplalakaw iran a pagtap siran na di kna niyan a tiyan iyan. Inni saqim. Di paganay a kiyapakapamrak iyan. Inilay so tafsir iyan sa Qur'an, aya maana angkoto a inni saqim na, ha? Mataan a sakn, na da a tarimaan o poso akn. Da a ikalk iyan, da a kababayaan iyan, da a pagolotan iyan. Ha? Inonta bo so Allah. Na inipmaana on na sakn a sakit a tiyan akn. Giyoto i paganay a kiyapakapamrak iyan. Na tig o layok iyan a, apa sakn a ginawa sa pakabaling ka, sakn na sojod ako. Pagkasokar ako. Na tig iyan a final. So miyaling so Ibrahim, na iniyan piyaling so manga piyagtawtaw. Oniyan girba a parakol na. Ha? So last to na mala a barahala, kinowa niyan sa kawanan a baroka. O, giyangkoto a kawanan a lima. Inibtad iyan so parakol ko diwang. Miyakaoma ngka i caretaker o dato. Ino oto da sojod? So aya maana niyan na Ibrahim. Na aya kapkasojod ko Namrod na pkharkan ka palo niyan. Ha, na ida giyangkoto a, ano oto, manga insay ko, omituko. Aya Mranaw, omituko na pakaasal a mongger. Lagid oto opama. Aya maana kapsojod iron. O, sa giyangkoto aya maana niyan na miyakaoma on, tig iyan a so manga tohan tano miyapolang. A tig iyan a da siya makasolat. Ipinari a maso Ibrahim. Tig iyan a so ngaini wagi. Siyowan iran na somiyong siran sangkoto a kowan, tig iyan a Ibrahim. Ay, da ka sangkaya, wana ska pd a manga song sangkoto a kiyasojod. Ska di ko mibasi. Tig iyan a dato a. Ay, da ka sangkaya pamikiran ko. Tig iyan a naman eh. Tig iyan a giyangkai a maroni a barahala na ba da pagayon iyan sa akida. Ba da pagayon iyan na tindg. Ha? Misosodo ka siran, na minirak siran angkanan a mala a barahala, kiyadaan sa lima na piyamatokan iyan siran. Katawan so patok a kakaptan iyan na. Tig iyan a isa on a Ibrahim, ba ka maliliwat? Ba ka mamainosi? Tig iyan a ino oto. Na tig iyan a katawan ka a manga barahala na. Na tig iyan a kataya. Skaniyan ka mamainosan. Na panoto a da'wat oto. Aya pakalusot na angkoto a da'wat. Oway, oway. Skano a tig iyan ka mamainosan. Piyaratiyaya niyo a di nan makapokaw. Di siran makapsosodo a tig iyan a. Oway, na tig iyan a ano man i kapsimba niyo ron. La yadur wa la yanfa. Da a ba niyan rkano kiyompiya, da a ba niyan rkano kibinasa. Ino na di aya sojodi so Allah. Okay, aya kalusot so da'wat iyan. Iran a kowan iyo sa katotongan. Paganay a dideclare iyan so Allah. Tinimo a tig iran a giyangkoto a kayo. Na angkoto a tinimo a kayo na 600 kilometer. Sa angkoto a kiyabiyag iron na pkhagdam ka so kayo niyan. Sa aya miyapanotol na angkoto a miyatimo a itago na da dn matimo sa giyangkaya maana niyan na kapkaori a ummat. Kala iyan na inipoon sa angkoto a kiyatimo on. Na da dn katondogi. Sa kala iyan na aya maana itago na miyatimo. Subhanallah. Na sii ko sa giyangkoto a kapmbitaw o Ibrahim na kaagtagtan sa kakaya diyan. Tig o manga sondaro a Ibrahim na katawan a katotongga. Isa miyapanotol na 10 ragon a idad iyan roo. Ikadowa riwayat na 17 ragon a idad iyan. Na kaagtagtan sa kakaya diyan. Na tig o sondaro, ino ka ri singasinga? Tig iyan a excited ako. Tig iyan a ba man a excited ka, totongga. Totongga. Na tig iyan a giya i tablig. Apiya miyatay na asar a sakasoat o Allah. Ano man i di akn kapkhabayabaya? Iptay ako na miyasigurado a pakasorga ako. Pagawa mo so doniya, margn a kaoyagoyag na togalin ako na so kaoyagoyag sa khalidina fiha. Da dn a kakapos iyan a mapiya a kaoyagoyag. Di akn kababaya. Igira tig iyan a miyakowa ka sa liyo na mababayabaya ka, miyakowa ka sa 50,000. Na giyoto na kodong a boto sii ko miyakapira ko opama. Na so Ibrahim na di ka tig a kabaya-baya. Dayon sa dayon na Allahu Akbar, o kapagintaw. Tig iran a ustad, di kabono. Ha? Yakin. Miyakalosot so dawat iyan na kiyaoyagan sa yakin. Ha? Allahu Akbar. Kiyaoyagan sa yakin. Sa giyangkoto a kiyapakaoma o Jibril. Aya man na pakaonot iyan so manga malaikat. Adn a di manotol sa tig o Ibrahim a ba kano sosogo o Allah. Di ron man pakaoma so malaikat o di sosogo o Allah. Pani siran pakaroma ko na. Tig iyan a Ibrahim, imanto miyakaoma. Miyakaoma kami. Pamangni ka rka sa tabang. Katii so malaikat o ndo, katii so malaikat o oran, malaikat o lopa. Sa dn a pamangni ka rka sa tabang, automatic a pakaoma. Na tig iyan a Jibril, ska, tig iyan, na kaadn ka o Allah. So malaikat o ndo kaadn o Allah. So malaikat o oran kaadn o Allah. So malaikat o lopa kaadn o Allah. Sakn na kaadn ako o Allah. Na da dn a ba niyo rakn kitabang a isa bo i ndang a tikap taman sa di kabaya o Allah. Di dai a ba ko rkano pamangni sa tabang a malagidagid tano a palaya tano kaadn. Aya dn a saya kino. Sa lagid dn a tig iyan o Namrud. Aya maana na kaadn o Allah, na mbinasaan iyan so lagid akn a kaadn. Na da dn mambo a mibinasa niyan rakn na isa bo i ndang a tikap taman sa di kabaya o Allah. Subhanallah. Maana oto gdam angkoto a yakin iyan. Da dn a ba niyan rakn kibinasa. Aya maana niyan na inaloy niyan bo angkoto a tlo a tasbih iyan. Ha? Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Allahu Akbar. Maana o magdama. Na so dn so aya maana niyan na kinipitik iyan sa giyangkoto aya maana niyan na apoy. Na miyakaoma so nosrat o Allah. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Baloy ka a kalilintad. Miyaadn so da'wat, miyaoyag on so yakin, miyakaoma on so nosrat o Allah subhanahu wa ta'ala. A giyangkoto a apoy na miyaka-40 gawii na go maparang. Akala iyan a apoy. Malo a magdama, da dn a miyatotong ko baraibo niyan na sa di mambo. Sa aya bo miyatotong na so bo so ipapatong. Na antonaa i inirarad iyan o Ibrahim na bo mibaloy a patagompiya kagiya ron, ha? Bo mibaloy a aircon so Aya maana niyan na apoy a kasasaltan ko kurinti na miyakabowit na aircon. Na giyoto na apoy oto a pakaasal iyan. Na pd anan ko rarad o yakin o aya maana niyan na Ibrahim. Siya. Ay, di ta kasabotan. Miyakaisa na so Abdullah bin Salam. Na miyapanotol iyan a isa a riwayat. Miyakaisa tig iyan na matitimo so manga sahabat. Matitimo so manga sahabat. Na di iran di pamimikiran o antonaa i manggalbk iran a amal a di rin na miyakalabas iran. Ka ilay da tig iyan o sambayang na awam anan. Kasira ka ko wadda oto na. Ilay da tig iyan o kapamowasa, kapnay haji, kasasadka na di tawan. Aya di pamlan o manga sahabat. Na angkoto a manggalbk ka na direct na miyakalabas ka. Tiyarima dn o Allahu Ta'ala. Sa giyangkoto a di iran di kapamimikiran na makamamasa so Nabi. Dodo so Nabi. Na di iran di tiga-tiga iyan ka ipakaisa iran on. Antonaa i mapiya a manggalbk iran. Automatic na tiyarima dn o Allahu Ta'ala. So di iran di kapamimikiran na miyakaoma so ayat ka so dowa lay somimbag kiran. Da pn miraot so pakaisa ko Nabi na aya dn a somimbag kiran na so Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i inismbag kiran o Allah? Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtihal anhar. Wa masakina tayyibatan fi jannati adn. Dhalikal fawzul adhim. Na pamikiran anan o manga sahabat na aya dn a somimbag on na so Allah. Hay skano a tig o Allah a miyamaratiyaya. Ba ko skano pnggonaan a owang sa kandagang a da dn a ba on kalapis. Kagiya da man a ba padagang a aya kabaya na malapis. Langon tano na aya dn a kabaya tano na kalaba. Giyoto i maana a tijara. Kalaba. Ibarat iyan na, oway na aya maana niyan na mandis ka sa kalaba na dagangan. Na di nga di paontalin mamamagid. Osto man ari, kalaba anan na tig iyan a oway, ogaid matibl ka, na pipidng ka dn ka miyakalaba ka. Na psiyorbol na ka kagiya giyangkoto a aya maana a kabaya ka na makalaba ka. Ha? Lagid mambo na ba di mapamola so kamatis, ba di mapamola so okra. Na ino oto ilaw, kamais, aya maana niyan na bagala di pamola. Na kay malbod a oyag, na malbod ka on makalaba. Adn a jackpot iyan. Lagid oto. Antonaa i paganay a laba nga? Ha? Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Paganay ron na inibgay rka dn o Allah a promise a miyakalidas ka ko siksa a malidas. Giyoto i paganay niyan. Na giyangkanan a adhabin alim na simple a di on di katharoa. Miyakapiyapiya a kasasaginsing iyan ko tangila, ogaid na masakit anan a mapnggolawla. Masakit a mapnggolawla. Antonaa bs i adhabin alim? Na anda dn i katalantang ka ko kobor a makapoon a giyangkoto a pat a apoy ko pat a rogo kobor ka. Na roo nga kagdam, da kadingilan a ina, da ama, da karoma, da wata. Na roo nga kigdam angkanan a adhabin alim. Na mitangkap man sa pangnngkn. Na giyangkoto a tig i Molvi Benjamin a pangnngkn na adn i kalabyan on. Ato na so sos na da ko ang kagiya. Manok man. Ano na sa manok ka. Sos na da, dunia siya na. O, na. Pero kapakay na. Maputi na da, malimon na ako na. Na giyanan on aya maana niyan na margn a di mangolawla. Adhabin alim. Na pinakamapait a naraka sa gdam o manosiya. Ano ang ano to? Ay, may iran ako. Na, antonaa giyangkaya dagangan a inaloy saya o Allah? Tu'minuna billah. Paganay ron na so kaparatiyaya ko Allah. Di paganapaganay a mapnggalbk ka a laba. Manga taw, kano so Allah i miyadn ko langit na sa ragon a ibadat. Patay ari madn oto. Di bo aya giraw nga. So Allah i miyadn ko langit na sa ragon a ibadat. Sakataw a ulama tano a gibo tig iyan a kamomsanga, sa kamnimimbayan on. So Allah i miyadn ko langit na gibo ka giraw nga mata na gi. So Allah na inadn iyan so langit a gibo kiyamomsanga. Na 70 ragon a ibadat. Maona ka. Gibo kiyamomsanga ko kiyapangadn o Allah na 70 ragon a ibadat. Malo nga man oto pa ini. Muraqabah. Mala i balas. Na giya tig iyan i tharo na, tu'minuna billah. Imanto a tig iyan. Na kna ba aya pagilay na antaa i mapiya i kan-discuss sa tu'minuna billah. Imanto a tig iyan na mimbaloy pn a course, Doctor of Iman. Adn man aya tig iyan imanto a Christian a mimbaloy pn a Doctor of Iman. Ano man oto a tig iyan, gdama. Aya maana niyan na, miyakasowa siran discuss ko paratiyaya, na kna ba siya pagilaya o Allah sa taw. Kna ba pagilaya o Allah sa mapasang i kabrolo. Aya pagilayn rka o Allah, grade niyan na sa matatago siya. Oway, mapiya i kan-discuss, si da iman ka. Allahu Akbar. Malo ka ba? Na matata tig iyan a pkhamamsa, o di ka panotola o manga taw. Giyangkoto a gomiyobat sa Marawi. Giyangkoto a gomiyobat sa Israel a manga plinarya. Mataan oto. Na miyamamsa ka on. Na so a tig iyan so Allah na, "Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran." Giyangkoto a biyoba niyan a papanok. Ko masa o Abraha a komplito siran sa helmet a manga potaw. Na angkoto a papanok na komakokab sa kiyomba a bayanak na biyoba niyan angkoto a bayanak. Ha? Na piyakibombaan o Allah sa ndo a 5,000 kilometer per hours. Na miyakatana ko otak iyan, na domiyambas da di obor iyan. Na dapat a tig iyan a roo tano mamamsa. Na ba di khaga o Allah angkoto a bayanak na ba iyan niyan bnar a misal. Na giyoto a tig iyan i dapat a roo tano mamamsa. Na giya tig iyan. Aya maana niyan na importante. Na giyangkoto a di ka panotola ko iman. Ikadowa tig iyan. Ana tu'minuna billahi wa rasulih. Giya i manga amal. Wa rasulih. Giyangkaya maana niyan na kapagintaw on manga sunnah o Nabi. Giya bo aya maana kapisowa ka na pira oto? 70 a pangkatan. Allahu. Labaw dn. Misambayang na miyakapisowa ka na 70 a pangkatan a miyalabang. Na o da misowa ka na biyono ka angkoto a 70 a pangkatan. Mimbaloy ka hitman ko manga sunnah o Nabi. Pero di ba, doktor, ito na mga hitman. Lain oto di, na ba, mga ibarat. Mga ibarat. Mga ibarat, oto. Oh, na giya bo a tig iyan a, giya bo a kasolot ka sa bangkala. Iyo na kon so kawanan ka. Na fayaqul, a tig o Nabi, na tharoon ka, "Alhamdulillahilladhi kasani hadha thawba wa razaqani min ghayri hawlin minni wala quwwah. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Giya bo a kasolot ka sa bangkala a kawanan. Na mindowa ka angkoto a dowa on na inirila rka dn o Allah so miyaona a dosa ka. Di laba. Ay, Bolbi. Ay, sa kadalita lang ng una. Mga buhat ano, kalip, apiya tatlo gabal. Na, oto, kalip, kalip, patata. Na, ay niya, tumutok, malakataro din. Asar a isolot ka on a kawanan. Di ko kawanan na, di ko na, ginani ko na. Tama so, kasolot sa malong, pangndaan na giyoto na, inilaw na. Dumadala, banan ko na, sana ko kwan, na kahit sa mga dugo. Di ta katawan. Giya kala i arga, giya kala i sunnah. Di ba di kompleto, di ba di kompleto, giya kala i arga, giya sunnah o Nabi. Ino oto, na dowa so di magintaw ko doniya. Di magintaw sa kaoyagoyag a Kristiyan, ago di magoyagoyag sa kaoyagoyag a Muslim. Antonaa i kapangano ko man? Lagid ka mambo di mangano ko a Kristiyan. Kaya ka makapida kano man. Makapida. Antonaa i langon. Na malo nga magdam. Sii bo na miyagdam ka na mataan a mala a titinggasan ka. Bo matay ta sii na miyasirda. Hitman, pama hitman, ko sunnah o Nabi. Ano ka magdam? Are, pama hitman. Na, ino oto pitharo a mala i arga? Ha? Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. So langon o kaoyagoyag o Nabi na giyanan i ipakapas. Sakataw a mama o, maawid sa miyatay. Aya pn a miyatharo ron sa mota kitab na miyatay a parangan. So kiyabalakan iyan ko Nabi na tig iyan a giya pn a makambatal kami. Kabatalan sii dn ka dn a ba on makapsaksi ba skaniyan Nabi. Ano oto, miyatay a parangan? Parangan. Parangan. Ah, parangan. Giya tira a pkisda. Oway. Bnar a pkisda. So kiyailay on angkoto a mama na inilbad iyan o ngay, ataga ba kalasan a giya titira na Badawi. Inorante a. Tig iyan a imanto na masisigurado. Apiya giya parangan di niyan mapakaptharo ka miyatay dn. Inilbad iyan o hay mama. O piyoro ka Nabi na ako na pakatharo ka anan a parangan. Inipo o Nabi, ya Dab. Ha? Man a'budallah. Hay Dab. Parangan, antonaa i kapakapapantag iyo ko Allah? Na giya i pinakamasakit. A di di pn so parangan ka siyabot iyan so kapakapapantag iyan. Alongan mangdam ari. Siyabot o parangan angkoto a kapakapapantag iran ko Allah. Bebed niyan makaoma ta sa alongan a maori a mas mala i pangkatan so parangan a di sktano. Alongan manothog dam. Ya Dab, man a'budallah. Tig iyan parangan na antonaa i katawi ngka. Antonaa i kapakapapantag iyo ko Allah? Na tig iyan a a'budul ladhi fis sama'i arshuhu, wa fil ardi sultanuhu, wa fil bahri sabiluhu, wa fil jannati rahmatuhu, wa fin nari adhabuhu. Aya Tuhan akn na so adn a arsh iyan. Aya Tuhan akn na so adn a kadato iyan ko lopa. Aya Tuhan akn na so adn a limo iyan ko sorga. Aya Tuhan akn na so adn a naraka. Aya maana niyan na kasiksaan iyan ko naraka. Na tig iyan a man ana. Na giya man i pairan ko masakit. A di di so parangan a maliyan so Nabi, a di makaptotog. Malo magdeg. Man ana. Na tig iyan a anta Rasulullah wa khatamun nabiyyin. Qad aflaha man saddaqa, wa qad khaba man kadhdhaba. Ska so Nabi a moripori, na so kaonoti rka na ipthagompiya, na so kaongkira rka na ipakadapanas. Aya kadakl a sunnah o Nabi inibagak ka. Opama na miyatindg a di ngka dn ari kasabotan a giyanan so ipthagompiya. Omano manothog dam. Miyaknal o parangan a so paparangayan o Nabi na ipakapas. Na so kaongkira on kipamagapn on na ipakadapanas. Allahu Akbar. Na, itaros tano. Itaros tano. Itaros tano. Isa lang tano, isa lang tano. Na giyangkaya tig iyan a dowa amal, antonaa i kapkhakowa siya? Ha? Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah. Aya bo a kakhagnay na kapkhakowa siya. Kaptabligan ka. Ha? Juhud. Iran miyaaloy angkanan a wa tujahiduna, oman i isa na pkikorot. Na ba skano bo. Skami pn. Ha? Ha? Na giyangkoto a wa tujahiduna sii sa sarf ago sa nahw na fi'l mudari. Juhud makapmamaana sa miyanagontaman. Odi na panagontaman. Na so kapanagontaman na tlo a tig o manga loks a pagilay ngka. O pira miyanagontaman ka. Paganay ron na oras, ikadowa na tamok, ikatlo na ginawa. Na giyangkoto a oras na matatago sangkoto a juhud a pagosar ngka, panagontaman na. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Pnggasto ngka, tig o Allah, so tamok ka nago so ginawa. Allah. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dhalikum khairul lakum. Oman o katawi ngka. Na kagiya di ngka katawan, antonaa pn a tablig anan? Antonaa a pagawa na pamilya anan? Di ngka kagit sa walay. Di ngka katokawi. Lagid oto i aya maana na kapbipasang sa. Pakitokaw kami dyan man, na. Bi amwalikum wa anfusikum, dhalikum khairul lakum. Na In kuntum ta'lamun. Aya kagiya di ngka katawi a da ngka katawi. Ha? Na kagiya giyoto so katawi ngka on, na kagiya mitharo on, na skaniyan so miyadn rka. Allah. Mitharo na so miyadn rka. Oman o katawi ngka na giyanan i mapiya. Di ngka pn psira i aya katawi ko san. Na oman o katawi. Taman a giya sa di ka tablig. Tanda daw. Tanda di ka nggalbk angka saya. Na antonaa i bonus a inibgay rka o Allah? Yaghfir lakum dhunubakum. Giyangkoto a dhunubakum na maf'ulun bih. All your mistake. Ha? Langon o dosa ka na inirila rka o Allah. Langon. Na antaa i di kadosa? Di akn mipagambog i ba ko di kadosa, di. Lomiyaw ako na dn. Inipakata ko manga ragan, miyadosa ko pman. Hey. Mano a mangdg. Apiya anda ta lomigi na kadosa taw. Na inibgay rka o Allah promise, yaghfir lakum dhunubakum. Inirila akn rka so langon o dosa ngka. Na mbida ko so pimbasa niyan ko Nuh. Yaghfir lakum min. Na giyangkoto a min roo na sa sarf ago sa nahwu, na pito a mipmaana on. Giyangkoto a min, na makapmamaana a sabagi. Kena ba langon o dosa nga. Sabagi ko dosa nga. Ogaid na giyangkaya manga taw a miyanagontaman. Ha? Na inibegay o Allah a diyandi a langon o dosa nga. Na inirila ka na, tig o Allah Ta'ala. Na kena ba roo bo tiyaman, na giya bo kaprila rka. Ha? Wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Khalidina fiha. Allahu Akbar. Mano a magedam. Pakasold ka sii ko sorga. Pakasold o Allah Ta'ala ko sorga. Khalidina fiha, sa tatap ka on. Sii sa giyangkaya masa na igira miyakaoma ta sa 5-star hotel. Adn a tig iyan a giyangkoto a loks tano a pinakasikat a hotel na sa Dubai. Adn a 1 day na 1 ka milyon. One night oto. Aya maana niyan na adn a 500,000. Igira tig iyan a miyaka, apiya giya bo kiyapakasagad oto na picture lang na di ta di mipagabog. Kataya ki so kiyatolad ako. Na igira ka tig iyan o makasold ka on. Na masa tig iyan mipagabog na, ay, igira ka o makaiga ka on. Allahu Akbar. Ino oto mala i arga, 1 ka milyon. Na kiyapolaos iyan na bolawan. Aya katri ron na bolawan. So aya maana manga baso, manga baso ron na bolawan. Taman ko pogosan sa sold a CR na bolawan. Apiya aya polaos iyan na bolawan, bangark. Apiya aya maana niyan na katri ron na bolawan, na bangark. Matag ka roo so masagad. Matag kon so masagad. Na igira ka sa giyangkaya sorga i titilagad rka o Allah. Kena ba aya maana niyan na piyagalangalangan ka bolawan mambo. Aya maana giya panagombalayaw o Allah Ta'ala. Na malo ka manggedam. Allahu Akbar. Na giyangkaya tig iyan a sorga i titilagad rka o Allah. Oway. Dari muslimin. Paano tano makapanir? Tano itataros sa sipat ako. Ay, taros nga rin ito, be. Taros na ito. Mali kami, be. Ay, tumaros tano rin ako. Ada. Apiya din. Nabo di sebelah. Iya, ki Mahmud, ah. Di, kena ba, katawan na ka kumokorod sa ko na sabap. Niyan bisita ka sa kano na. Di na tuwa sa buwan. Langon na kiyabolawan si bolawan o bisita ko, na iyo bo i pinakamala on i arga. Na ba ko na kagi, itagid rin sa bisita. Wa, na, sobra na sa mga minister. Ay. Kuwan. Mga minister. Di, makan na. Taros taw nang tasurga, man tano mga blablag. Tano kay pasip na. Mawa na ka blablag, kapkat ka wala iya mga boy. Nanti ka rutan.